Hello, ripengrang, Jisuna song. Anga da·o Tripura-o naiba da·al mo. Tripura, South Tripura, Teukarma Parish, Teukarma Parish-ona ia Lenten season-ko, ia Holy Week-ko manderang baksa share ka·jina angko okamata. Aditan bang·kalaha da·alde. Ia manderang ma·giparangsan bang·aia, pagiparangde bang·breja. As usual mo. Pagiparangde bang·bata biaprangon komi ia. Ma·giparangde bang·achim. Degimang chadamberang aditan donga. Around approximately 300-rangde ong·genkon, 300 manderang, 300-rangde. Bisong baksa share ka·aha. Dongen kusi ong·toka, katchatokaha. Da·o anga parish-o naiba. Knal da·obatai a·bachengtaigen. Late ong·anigimin angade da·alde bisong baksa Isolni kattarangko chanchibewalaha. Tusiaoni chakate Gitelko ra·chakani. Basakon an·chingara tusie donggen ingipako mo. Ia basakon tusie donggen, chakatbo. Chakatbo, mikrakbo. Gitelna tarisubo inggipa. Basakon an·chingara tusie chae donggen mo ingipako bisong baksa share ka·a. Knalo on·tisa repentance-ni gimin, skimpile Gitelko ra·chakani gimin on·tisa share ka·gen. Da·ode walaha, agre na·simangko bol ong·atjana. Indiba iasan, Gitelni agangani, pilakkon Gitelko mitelna rasong on·a mo. Ia mangni mande jak bang·jaoba, gisikko nange knatimanina Apa Isol ko mitela, ia mangna Gitel sokpile patichina. Nai da·alo angni dingtang dingtang clip ra·giparangko kan·dike na·simang baksa mesokatgen. Word of God-kode knalo somoi man·a dakatgen, ong·jaode salgittamrangni ja·manosa daktaigenok. Mo? Anyway, thank you very much. Praise the Lord. Gitel na·simangna sakantina patichina. Hai kan·dike bi·na. Apa nang·ko mitela, Apa nang·ko de·mitela, Apa nang·ko olakkia, Apa nang·ko rasong cha·ata. Nang·ni agreba rasongna nang·ko de·mitela, Apa. Ia program-ko, ia video-ko nisenggipa sakantina napatibo, nang·ni jako silnate, nang·ni rongtalgipa an·chichi satkikibo Gitel, aro patibo sakantina. Suakpile ia Holy Week, nang·ni rasongna sakantini ka·tongo mohorko su·bo Gitel, aro bebe ra·aniko mangrakatbo. Haleluya, haleluya, haleluya. Apa nang·ko mitela, Apa nang·ko de·mitela, Apa nang·ko rasong cha·ata. Sakantini ka·tongo na·a mohor su·bo Gitel, maikai chingaba bitenanggiparang ong·e, pilakan bang·e bitenangachina nang·na rasongko ra·bana man·gen. Tangenggipa Gitel Jisu Kristoni bimungo, ia somoini bako mol·mole bi·a. Amen, amen, amen. Apa ia na·simangna on·titi clip-rangko on·atenga. Bisong na·simang uko nirimbo, ja·mano bang·kale Word of God baksa, na·simang baksa share ka·atna. De, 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 walna mo, Jisuna song. Praise the Lord. Hallelujah.